Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Ég er eina fyrstu heimildir held ég sem að já, þær eru í landnámu, það eru fyrstu upplýsingar um Kolkhós. Þar sem að er talað að skip fullt af kvíkvíð hafi komið í Skagafjörð og ung krissi eitt hafi stokkið fyrir borð og synt upp í Kolkhós og þar var fluga komin. Svo þetta eru trúlega fyrstu heimildir um Kolkhós og sem sagt úr landnámi. En svo er auðvitað sagan, hún er auðvitað mikið, saga Kolkhós er mikið tengd Hólastaði auðvitað því að biskupsstólnum er valinn staður á Hólum út af þessari góðu höfn sem er í Kolkhós. Og þá 1106 er þetta frágengið þannig að svo er náttúrulega saga Kolkhós óslitinn og þá tengd Hólum allt frá því. Kolkhós er Valgeiri Þorvaldssyni afar hugleikinn staður en hann kom vesturfarasetrinu á Hofsósi á lakirnar á sínum tíma af miklum stórhug og hugsjóna eldi. Áformum að setja upp urðunastað fyrir allt Norðurland á þessum fornfræga stað varð kveikjan að því að Valgeir stofnaði ásamt fleirum sjálfseignarstofnun um verndun og uppbyggingu í Kolkhósi. Þetta var ekki auðvelt og hérna, en það var svo sem engin sem lofaði við heldur að það er auðvelt, en það tókst og ég held að það sé mikil gæfa fyrir Skagafjörð fyrir allan að eiga þennan stað og hérna geta nýtt hann fólki til uppörfunar og hérna og reyndar staðurinn er, við höfum eiginlega séðan fyrir okkur sem svona heilunar og stað svona umhyggju og mannúðardaldið. Það var afskaplega gott fólk sem bjó hér og þekkt fyrir umhyggju fyrir fólki og ég erum svolítið að vökva það kannski og láta það vaksa aftur og ég held að það sé hér í landinu. En hvað gerir Kolkhós að svona merkilegum stað? Jú, Kolkhós hefur verið einn af aðalhöfnum Íslands í langan tíma og jú, sennilega önnur aðalhöfn Norðurlands á móti Gásum. Það er allar líkur á því. Þar verður ekki föst búseta hér fyrir undir aldamóti 1900, 1897 held ég að hafi byrjað þegar að Tómas Ísleksson og Guðrún Jóelsdóttir settist hér að og reyndar byggu þeir nú ekki mér lengi því að þau fluttu til Vesturheims 1903. Kolkhós var fljótt þekktur staður fyrir hrossaræktina og en svo var eða á staðinum, þá voru byggð fjögur verslunarhús sem að hérna, og það var verslað hér, þetta var umfangsmikil verslun. Hér var síðan byggt sláturhús, þannig að staðurinn var, það var mikil aksjón og mikil líf. Og hverjir sóttu verslunina hingað? Það hafa nú sjálfsagt verið, og klárlega náttúrulega fólk sem bjó hér í kring og framan úr Skagafirði og framan úr Dölum hér í kring og þetta þótti öflugur verslunarstaður, já. Ábúendur á Kolkhósi frá 1903 til 1942 voru hjónin Hartmann Ásgrímsson og Kristín Símonardóttir sem byggðu afar glæsilegt íbúðarhús í byrjun aldarinnar sem Valgeir endurbyggði svo einni öld síðar og er í dag leigt út til ferðamanna. Ég er nú búin að sjá hús í misjöfnu ástandi en það er aldrei skemmtilegt með Kolkhóshús eða það er einmitt sami smiðurinn Jón Björnsson frá Ljóstöðum sem að byggir gamla kaupilegð og Kolkhóshúsi. Það meins að nota þessu málinguna, þannig að ég þekkti orði fingraferðina staldið og þannig að það er svona, það er ákveðin, það eru hlýjar hendur sem að hafa farið um þessi hús og hafa verið glæsileg náttúrulega bæði á sinni tíma. Fyrsta leið má allt gott fólk koma hingað. Það eru sérst, fjögur tveggjamanna herbergi í húsinu og eldhús og það er bað á öllum herbergjum og
þau eru rúmgóð og björt. Þannig að raunar, eins og segi, allir eru velkomnir. Það er hægt að taka þetta á leigu sem einingu allt húsið eða stökkherbyggi, það er líka hægt. Kolkos er eiginlega staður, það er alveg sama hvort að það er sumar eða vetur. Þetta er góður staður. Hér er náttúrulega engin ljósmengun, þannig að norðurljósin verða náttúrulega stórkostleg hér. Og það er svona nánast að missir fólki út á svölunum, sko, þegar þau verða fegurst. En jú, þetta er góður staður og hérna náttúrulega héraðið og eyjarnar, hólminn, þetta blasir við og gefur þessu skemmtilega umgjörð. Starf Valgeirs með sögu vestur Íslendinga er orðið afar þekkt og margir sem setja sig í samband við hann með allskyns erindi. Það kom hingað maður frá Kanada af íslenskum ættum, heimsótti mig þegar ég bara að byrja á þessu verkefni. Og það var nú svona á kvöldi sem að, það er svona þar sem að íslenski náttúra verður fegurst í kvöldsólinni og hann var gjörsanlega uppnuminn af fegur staðarins og var nú samt einhver hrollur í honum þannig að ég var í einhverju vesti með nafni Kolkos á bakinu. Svo ég fór úr vestinu og gaf honum og hann fór í þessu vesti heim til Kanada og ég heyri svo sem ekkert frá honum í mörg ár, þangað til einn góðan veður og hann ringir í mig. Og segir mér þá að það hafði verið sýnd mynd eftir hann í kanadíska sjónvarpinu, hann var kvikmyndagerðarmaður. Og kvöldið eftir hafi kona haft samband og segir honum að hún eigi mynd sem hann hafi verið svona ættargripur, hafi komið frá Íslandi. Og nú eigi hún engin börn þannig að hún ætla að gefa myndin aftur í Íslands og hvort hann viti einhvern stað sem að myndi vilja taka við henni. Honum datt auðvitað í huga vesturfararsetri væri í staðurinn. Svo hann ringir í mig og ég segi það er auðvitað sjálfsagt og mikill heiður að fá að taka við þeirri mynd en segir svo við hann þú mátt gerðan að komast að því hver fór með hana, hvaðan fór hún þessi mynd af Íslandi. Nú hann ringdi í mig eftir klukkutíma eins og hann var að fá hjartaáfall og þá var það þannig að afkomandi Tómasar Ísleikssonar og Guðrunar Jólsdóttur sem að fluttu frá Kolkosi 1903 og þessi mynd er náttúrulega hún er búin að fara vestur haf og komin aftur heim og raunar þessi ágæti kvikmyndagerðarmaður Vein Guðmundsson hann flaug með myndina sérstaklega til Íslands til þess að láta mig hafna og það er einmitt til mynd á okkur hérna niður á bakkanum þar sem húsið er að stóð þar sem hann afhendir þessa mynd og þetta er alveg sjálfgefið að láta hann að hanga hérna og þannig hún vísi niður að bænum. Hér er hægt að vera og finna tenginguna við náttúruna. Það út af fyrir sig er heilun bara og eins og ég segi við leggjum áherslu á umhyggju og heiluna þáttinn. Við erum að horfa til þess að byggja upp gamla sláturhúsið. Það er svona verið að fara alveg yfir á hinn endan að fara með sláturhúsið yfir í heita potta og spa og svona. En það verður spennandi að vita hvort það tekst. Ekki er hægt að skilja við Kolkós og Valgeir án þess að nefna að frú Vigdís Finnbogadóttir forseti er verndar í Kolkós. Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.